adegan bahaya sebenarnya. Raja tolong dinaikin lah ya gajinya ya. Terima kasih ya, lagu Indianya menginspirasi sekali ya. Iya, iya. Meskipun kayak kita Coba dong yang tahu satu artinya lagi. gitu. Yang satu lagi suruh nyanyi India. Empo. Ini panggil. Poela, Dayang. Dayang Coba nyanyi lagu Dayang India. Latin. Biar gue yang nanya ya. Ya. Oke. Bo, bihun masih ada? Lo kata Hei, lu nasi host, uduk. host. Jangan memandang rendah dayang-dayang saya. Coba kalian berkomentar. Kalian Iya, berkomentar. bisa, ini Bagaimana bisa. penampilannya tadi itu si Alvina? Alvina bagus tapi ngorok suaranya. Coba, kamu ngomong yang jelas, yang jelas. Lagian. Yang jelas. Ya, Alvina saya senengnya kalau lagi suaranya rada-rada terbuka, giginya nyeblak dikit kayak Lesti. Nyeblak. Suara, gimana nih? Suaranya terbuka, giginya. Suara terbuka tuh kayak gimana coba? Mangap, Neng, maksudnya mangap. Mulutnya terbuka. Ya. Suara Karena dia terdengar. mesti ada translatornya ya. Iya benar. Berisik, Ih, gua tembak berisik lo. banget Dur. tuh. Dia mau diduain apa gua? Kok jadi begitu? Maksudnya nyanyi itu tadi. Tapi bagus gak suaranya? Bagus. Dayang, ngapak bagus gak suaranya? Poela bisa istirahat dulu sebentar ya. Boleh silakan duduk. Boleh duduk. Boleh. Erina, Duduk. secara Lupa deh. halus. Duduk. Gue ngeri nih orang. Cakep. Poela, ini siapa? Dayang. Apa? Dayang Boleh? Apak. Boleh duduk, Dayang Apak. Dayang Boleh Apak. duduk. Nyungurung komen. Duduk. Duduk. Wis lah. Boleh duduk. Raja, boleh pulang? Oh pulang. Iya, boleh. Pulang. Itu boleh banget, jarang-jarang. Ini kan tadi belum kasih tahu Dayang apa. Ayo Dayang apa? Bagus gak? Bagus. Bagus. Ya bagus sih, bagusnya yang tadi. Oh, masih bagusan nyok. Oke. Bagus, vibranya jelas ini. Neng. So tahu. Terima kasih. Udah sekarang lebih baik keputusan dari penasehat aja ya. Ayo boleh duduk. Bagus, udah ini mah pasti masuk Ya. lah. Oke. Kalau menurut penasehat ya, ini lolos atau tidak? Ya, karena kan tadi semuanya memuji. Apakah itu artinya Alvina akan berhak untuk melawan sang petarung atau tidak? Penasehat, apakah Alvina berhak untuk melawan sang petarung? Dan jawabannya adalah Kalau kita ngelihat sih dari penampilan dia dari tadi nyanyi sama Ayu nada tingginya dapet, anaknya santai. Saya yakin bisa lah nyanyi sama ada yang di balik biliknya Raja. Terima kasih Bu Mama Iis. Jadi lolos. Lolos ya, Cis ya. Cis. Ricis mau pantun boleh nggak? Boleh. Boleh di luar gak pantunnya? Ayo di sini. Ada Bu Asih makan buah busuk. Cakep. buah bu. Ini sih masuk. Oh. Terima kasih. Sampai dibikin orang makan buah busuk loh. Maaf, Ye? udah segitu aja nih. Ya, saya bisanya gitu dong. Nggak belajarnya lama. Oke, kalau gitu tepuk tangan untuk Alvina. Lolos untuk melawan sang petarung. Oke, Alvina, berarti kamu akan berhadapan dengan petarung raja. Yes. Jadi di sebelah kiri kamu saat ini ada 3 bilik yang bisa kamu lihat. Ada bilik Boleh ke 1, sebelah sini? bilik 2, dan bilik 3. Dalam bilik 3. Bilik 2. Dan bilik 1. Bilik manakah yang akan dipilih oleh Alvina? Pilih aku aja. Cepat kamu pilih. Dan Alvina akan memilih setelah yang satu ini. Jangan kemana-mana, tetap di Dance Juara.